Good.
Ja, men hör, det är inte så.
er hægt. Ég hef ekki viljað gera. Þetta var þetta er eitthvað betur núna. Það er bara eitthvað þetta að gera. Það er þessi hérna hrein. Er þessi hérna? Það er ekki stífur. Ég þarf ekki að taka.
Inquilino.
Verður telpuna til þig hérna? Ingi Leifaldir hérna? Mínir menn hérna? Hvað er þín hérna? 1, 2, 3. Eina hönd hérna? Óli hérna? 1, 2, 3. Gabriel, Sölvi, kom hérna. Óskar, kom hérna. Óskar, verður þú komið hérna? Af því að hann Kristófur kemur ekki, þið fóðu Sölva hérna. Endilega. Jú, það er gullandi fóðu þáttur, það veit ég. Sverri, vantar Sverri. Sverri mættir. Í kvitsokkanum.
ruslið, sko. Já, ég skil þig.
Oskar, takk fyrir þig.
Jag tänker bara hämta bort det.
Það vantar ekkert